Kunomuntu lokuzondela ukuthi uyasebenza. Kunomuntu lokuzondela ukuthi uyadriver. Kunomuntu lokuzondela ukuthi awuqeli kuye. Labanye bethi ihlobo takho. Labanye uyabade. Abajabuli ngale ndlela uNkulunkulu akwenzela ngayo. Cela uphakamise izandla zakho. Araba saraba shatala. Yehla oyingcwele cela nje uhlabele kakhulu phakamise izandla zakho uvale amehlo yehla moya bengaphasi sehlahla oyingcwele matari pasita la baba yehla moya yehla moya oyingcwele ngicela nje niphakamise kakhulu yekele nje bantu abami nginawuhamba nayo mina mhlawumbe utaba ngaphansi ngifuna kubezwa bonke la phakamise izandla zakhulu uvale amehlo nasihlabela le ngoma demon will go out right now power will start to operate nalesi iBhayibheli yehlamoya lomhlabela nasi yehlamoya loyingcwele ngeke sahamba singagcwaliswa ngamandla amalo engcwele sithi umfundisi ubaba uNkhosi la ngaphandle kwalamandla moya you cannot be able ngifuna sigcwalise utomhlabeleli yehla uhlabelele on top of your voice phakamise izandla zakho uvale amehlo khohlwa manje sikwenteke khohlwa athi uyagula ngifuna sibe on the spirit so that the power of the Holy Spirit can manifest in your life yehla moya thank you Jesus oyingcwele oyi yehla moya ashas oldaba kashata la baba oyingcwele mando robo shata la baba yehla moya oyingcwele yehla moya hela mayata la baba oyingcwele nawo ke lamandla amalengcwele yehla moya ye ayisihlabele kwekugcina sesiyathandaza oyingcwele thank you Jesus yehla moya walengcwela oyingcwele sithinze balengcwele yo la baba yehla moya ye yehla moya haleluya oyingcwele yehla moya awuke lamahla amalengcwele akwehlela oh Jesus oyingcwele ho laba kashata laba baba yehla moya yehla moya oyingcwele ho oyingcwele
Uyiphakamise kakhulu izandla zakho uvala amehlo. Nawo-ke lamandla malengcwele. Ngibona amalengcwele ucala ngabantu abasha. Behlelwa ngamandla amalengcwele. La ufunza khona mfana nami nawo-ke amandla kuyofunza le exam. Nawo-ke amandla kuyofunza ingqondo yakho ngiyayilanza mfana nami. Thatha lamandla. Thatha lamandla amalengcwele. Take this power, receive this power. Receive this power, receive this power, receive this power. Bonke labafunza receive this power right now. Thatha lamandla, thatha lamandla. Ingqondo yakho ngiyayilanda mntwana nami. La ufunza khona. Thatha lamandla. Thatha lamandla. Awuyothwasa wena, awuyothwasa wena, awuyothwasa wena. Thatha lamandla, thatha lamandla, thatha lamandla. Uyakhululeka. Hola batala. Hola batala baba kashatala. uNkulunkulu akwathisela amandla kuba wonke bomake bayambatha bomkhulu bogogo abantu abasha bobhuti bayambatha. Receive this power, receive this power, receive this power right now. Oh laba nawo-ke lamahla ngibona amalengcwele uvusa ama-intercessor right now. Ma-intercessor manifesta right now. Wonke umuntu ogqotshele kuba intercessor uyamanifesta. Oh tatatarata kashakatara baba. Intercessor yagqotshwa. Ugqotshele ukuthandaza wena. Receive this power right now. Wonke umuntu ogqotshele ukuba worship la. Wonke umuntu ogqotshele ukuhlabela la. Anginanzaba umdala, anginanzaba umncane. Uyayiworshipa wena. Ugqotshele ukuhlatshelela wena. Thatha lamandla. Oh la Bishop Masuk find the mic. Oh batala baba yatala baba. You shall pray with tongues right now. Robo shaka phakamisa izandla zakho kakhulu right now. Oh laba bonke bayakhululeka, bonke labagulayo bayakhululeka. Laba nentiqitho tiyathona nesitho, naso nesitho. Siyamyekela lo manje, naso nesitho. Uyakhululeka. Raba baba kusata raba shata raba Pray. kusata raba raba baba kusata raba shata raba baba kusata raba kusanta raba shake riko papo shake raba shake raba baba kusanta raba shika ela mando kusanta raba shake rika papo shake raba shika yanda ilimando kusonto dobo shika rekezente dobo kusanta raba shika raka papo de Beshika, Rico Santo Boshaka, Ando Cosanta da Baseke, Rica Posonto de Bosheke, Rica Pabosanta da Baseke, Ando Casanta da Baseke, Ilimando Cosente de Besheke, Rico Sente de Bocosanta, Ando Casanta da Bashikata, Rico Sente de Boshaka, Ando Cosonto de Bosheke de Besica, Rica Papasanta Bashika, Ando Cosente de Bosheke, Rica Pasanta Kanya, Ando Cosente de Beshika, Ando Cosanta, Yente Casanta di Bosheke, Reco Santa Bashika, Ando Cosanta da Bashika, Rico Santa Calianta, Ando Lobosaka, Raka Pasanta, Ando Cosanta da Bashika, Sente Calianta da Bashika, Ando Cosanta da Bashika, Rimando Cosanta Paya, Ando Casanta Bashika, believe for your people Almighty God, Yente Cosanta Bashika, Rico Sente Payata, Ando Casanta da Bashika, Ola Mandaka, Yente Casante de Santa Bashika, Ilimando Cosanta Bashika, Ando Casanta, Rico Posente de Bashika, Ando Lobosata, Rimando Cosanta Bashika, Zonto Toto Casanta Paya, Canto Sidimanta, Yente Casanta Bashika, Rimoko Sente de Bashika, Ando Casanta, Rimako Sente de Bashika, Raka Santa Paya, Yente Casanta Bashika,
Elimando Santa Bashika, Rico Sente Kelia, Aldo Santa Bashika, Elamanda Paya Sika, Elika Payanda Bashika, Oko Sente Kelianta, Elamo Santa Bashika, Rico Sente Kelianta Bashika, Elamanda, Endeka Santa Bashika, Elamando Sente Bashika, Roko Sente, Rico Santa Bashika, Elamanda Santa Bashika, Rico Sente Kelianta, Elanda Sente Keliapaya, Roko Sente Kelianta, Elamaya Tazia Kolianta, Iliko Sente Bashika. Oh my God and my Father, Holy Ghost, Holy Spirit, Elaka Santa Bashika, Elaka Payanta, Andoka Santa Bashika, Ilika Paya Seke, Roko Sente Kelianta, Raka Santa Paya, Elaka Payanta Nabasika, Rico Sunia Sente, Rika Pao Santa Bashika, Rika Sente Kelianta, Olamanta, Endeka Santa Bashika, Rika Paya Seke, Elamanto Santa Bashika, La Santa, Elaka Sente Bashika, Elaka Santa Bashika, Ela Pionate, Ela Pionate, the power, Rico Sente Kelianta, Endeka Sunia Sita Paya, Elaka Payanta Bashika, Raka Pasente, Elaka Payanta Bashika, Rico Santa Kelianta Bashika, Rico Payente, Endeka Santa Bashika Tolia, Rimanto Sante Kelia, Rico Payanta Bashika, Olamanta, Endeka Santa Bashika. I break in the realm of the spirit, Limanta, Endeka Santa Bashika, Roko Santo Kolianta, Indeka Santa Bashika. You saved my Father, you give the power and authority in the name of Jesus. Elamanta, Endeka Santa Bashika, Rico Santa Santa Baya, Rico Santa Bashika, Elamanta, Endeka Santa Bashika, Rico Santa Bashika, Elaka Santa Bashika, Raka Pasanta, Elaka Sunia Sita Bayata, Elaka Santa Bashika. I fight against my enemy, Elamanta, Endeka Santa Bashika, Rico Santa Keliata, Rico Sita Poya, Saka Pasekete, Elamanta Santa Bashika, Rico Santa Kelianta Bashika, Raka Pasete Kenya, Elaka Sunta Bashaka, Rico Santa Kelianta, Roko Santo Kolianta Bashika, Elaka Santa Bashika, Rico Santa Payete, Raka Pasete, Endeka Sulia Shikatolia, Raka Pasete, Elamanta Lia Sukatalia, Kaka Sente Kelia, Roko Koko Sente Kelia Sente, Rika Papa Santa, Endeka Sente Paya, Roko Santo Boshikatalia, Kata Paya Zikatalia, Elaka Payanta Basika, Ketanto Boshika, Rico Santa Labashanta Basika. I pray in the spirit, in the name of Jesus, Elaka Sunta Basika, Rico Santa, Endeka Santa Basika. I carry them by fire, I carry Adayanta Basika, AK-47, Rico Sente Kenya, Elaka Sunia Santa Paya, Rico Santo Konyata, Elaka Sunta Paya, Rico Sente Kenya Sente, Rico Santa Basika, Rimanta, Endeka Santa Basika, Ola Basanta, Reke Sulia Sinta Kalianta, Elamanda Zeya Kalia, Elamasuka Dianta Basika, Zoto Kolia Zikatalia, Kaka Sente Kolia, Rico Sente Kelianta, Elamanda Zeya Kata, Elamanto Yete, Elataba Sente Nebeshika, Rico Santa Labashika, Rico Santa, Endeka Santa Basheke, Rico Sente Lianta Bashika, Rico Sente Beyenta, let the impartation Jehovah, Ilimanta, Endeka Santa Bashika, Rico Sulia Shita, Rimanto Santa Bashika.
Bashika, Elamanta, Enteka Santa Bashika. I have power and authority Ilando Santa Bashika that working in me, in us, Ilando Santa Kenya, Oko Santa Kenya, Raka Santa Bashika. I break the prayer line in the realm of the spirit. Santa Payasika, Elakasunta, Enteka Santa Bashika, Ilimanta, Enteka Santa Bashika, Roko Santo, Enteka Santa Bashika, Raka Pasanta, Enteka Sente La Washikata, Rico Sente Kenyata. Sente Kenyata, Enamo Santa, Santoka Santa Bashika, Roko Sente Kenyata Bashika, Enamanda, Enteka Santa Bashika, Roko Santo, Enaka Santa Bashika, Rika Pasanta Kalia, Enaka Sunya Shika, Makurunega, to the hands of the enemy, the hands of all, Iliko Santa Bashika, Makuruna Tova. My God and my Father, the impartation of power and authority. Elaka Santa Bashika, Iko Santa Kenyata, Roko Santa Bashika, Oge Machena, Kega, Elaman Santa, Iko Santa Kenyata, Roko Santa Kenyata Bashika, Iko Santa Payata, Elaka Sunya Shika Payata, Andoka Santa Payata, Shente Kenyata, Ruko Santa Kenyata. Ola Basata, La Basata, Roko Sita Payata, Iliva de Jehovah, Shente Roko Santo La Bashika, Elaka Santa Bashika, empower me, Jehovah, you say Jehovah, let worship you in the spirit, I am Talabashata, Eke Sente Kenyata, Ilimanta Seketeria, Roko Santo Kenyata, Rico Sente Kenyata, Matalaba, Sela Masea Kaya, Elamanda Suya Kiliata Zia, Shanania Kurata Payazia, Kelanta Payante Zekataria, Leke Zita Payasika, Elaka Santa Basheka, Rico Suya Shente Nabasika, Elaka Santa Bashika. I pray, Elabo Santa Bashika, shall be a turnaround this month of May. Rico Suya Shita Payat, Elika Payanta Basika, Elaka Sunta, Eleka Santa Basika, Roko Santa Shanta, Rico Suya Shika. Raka Paya Seketelia, Ela Mayata Lavasea Shena, Limanda Nia Zikatalia Talavayata, Ela Seketelia Toloboshiki, Limanda Nia Zukatalia Shete, Limanda Santa Kudiete Lavashika, Limanda Shete Nia Seketelia, Rokozia Shanadia Kudiata, Ela Mayata Zikatolia Shidata. Limanda Susaya Sekeria, Ilikapaya Sataya Kurie, Ilitazia Konyata Sata, Raka Sete Shete, Rico Sonto Levo Santa, Ela Capayanta Santa Konyata, Lika Bosete Sikatania, Roko Santa Payanta, Makapa Santa Shete, Reke Suya Santa Masika. Liko Sente Levo Santa Paya, Anoko Santa Lavashika, Liko Sunta Sente, Ela Manta Santa, Ela Capayanta Lavashata, Liko Sente Keliente Levo Santa, Raka Payanta, Andoka Sente Levo Santa, Roko Suya Santa, Ela Mayanta Lavasata, Liko Suya Santa Paya, Kulata Lavasata, Leke Pasete Levo Sheke, Ola Manda, Sanania Lamande, Elamanda Lavasana, Yandele Maya, Sana Pula, Descendele de Santala, Ilimane, Dele Sente, Kelia, Sunaria Manda, Santala Maya Seki. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Salamaya, Rokopea, and Osadia. Zukatata Sente Repepeya Kelamanda Labaya Zikaya
Shata Paya Seketiliano. Kinamanta Sekelianda. I serve the God of Elion. I serve the God of Elion. Ishanamaya Saka. I serve the God Elulama. Inimanda Sina Yakananda. Sandanaya Paseka Talia Hadosha. Kalamaya Zeleyanda. Sente Pepe Repepeseya. Seketelia Santa Payata. Kemanta Sukatalia Shikatolia. Elana Mazea Talia. Raka Sete La Mosheketalia. Raka Papa Santa. Sheleando. Zinando Shenda. Inikanda Zinamanda Shanta. Kilanda Lia Zunda. Inikanda Lia. Andolobo Sheketelianta. Inikapazenta. Inakapaya Shanta Labaya. Thank you, Holy Ghost. Receive this power. Receive this power. Receive this power. Receive this power. Hey, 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 hey. Receive this power. Receive this power. Receive this power. Receive this power. Ratatatatatatat. Hey! All right, do it, Joe. Leave! Hey, shut up. Hey, Nina. Hey, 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 hey. Cena secola. Ai, copa, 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 copa. Cena secola. Atala baba sata. Copa, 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 copa. Asiphakamiseni izandla. Ngubeka izandla mfana amandla ekunqoba amaphupho. Phakamise mlethele. Hey! Manje buka lo mvonya mina la. Akunabo asha yibo. Bo. Phakamise mlethele. Mandla ekunqoba amaphupho. Letha le oil le yababa che. Letha. Lethela mphakamiseni. Phakamiseni man. Hey, wasiya. Uyanqoba amaphupho. Eh? Mandla ekunqoba amaphupho. Ena one. Utane solution. Awu. Asengive ngani uyanini emsebenzini? Asengive ngani? Ngifuna kuva ngetitha ukuthi uyanini emsebenzini. Ngani tiyathi ukuthi uyanini? Uyanini emsebenzini? Efuseke ngimile vele uyangibona nje. Shit man. Asangasha. Target. Kathela ngini bathakathi nzini. Kholo lwami ngonyuka nalo ukholo. Ingonyuka nalo ngiluba. Pheke sandla ngiyo. Yekha. Kholo lwami ngonyuka nalo ukholo. Yebo ngiluba. Pheke sandla ngiyo. Yekha. Asiphakamiseni izandla. Lalelani ke. Emaphushweni yonibona nonke. So shall it be. Ke phela. Awu. Emsebenzini uyanini ke titha asengive ngani? Ngani niyathi ukuthi uyanini emsebenzini? Mele bamfonele. Bathi leya. Nini phela? Nini? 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 Yabona titha tiyathi nesibathi amfonele. Asiphakamiseni izandla kakhulu. Baningi abantu ababamba ifoni yakhe yathi. Baningi abantu ababamba ifoni yakhe bara basekumele bakhulume naye bathi Tobias. Ayibala amademoni Tobias enjani? Tobias khulu. Nami ngiyamemetela nakawa delivered nawe indvo takho be delivered. La kunethi imali takho khona ngebathi batabuye bakubone. La kunempumelelo yakho khona ngebathi batabuye bakubone. La malobolo ngebathi batophinze bawabone. Aba delivered from now.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 13, 9, 9, 9, 9. Sikhathini ngivale. Bala kathathu uteke munwebe mfana. 1, 2, 3 stop there. Phakamisa izandla zakho. Asiphakamiseni izandla. Siphakamiseni izandla. Mntwanami from now nawuphuma la. Uma ngabe le nto isehle esandleni sakho so from now. Ngeke iphinze yiwe. Ngeke iphinziwe. Then it is happening. And it is happening. And it is happening. It is happening. While we are crying, I saw a new car behind you. I don't know when is your birthday. I don't know when is your birthday. Akunalutho lutapenzela uwasiphakamiseni izandla. Baze bakhuluma ngaye bathi nalokho kutawundlula siyade. But not this time. Not this time. This is the day of taking action. Receive it, mntwana. Take! Come. Take it! Free. Ah! Free! Ubusisi wakho. Uloveleni. Uye meetingini. Kodwa la ikona meeting. Kuphi? Ngatsena sport. Kusuka lamathule emeetingini ulele na sport. Lethu hambe namhlangano. 1. We meetingini. We meetingini. We meetingini. We meetingini. Simaranga mbutanga ukuthi wani. Meetingini. Ayisimhlangano nginambuta ngalesibili yafu. Akunamhlangano. Who's your friends? Ishbani. Phakamisa izandla zakho. Zweli lo matiko ngibani? Zwelakho zweli. Ngathi lo hlala khabosisi. Ngathi lo munye uhlala khabosisi wakho. Unaye mntwana? Nawe sengihlala nawe phansi. And then ke utawuphuma sowathi ukuthi unaye. Yangi. Nel mistake lendekile lo ngayado. Balela yini beyakuphi la? Bobo Asha. Asangifuna kuvala. Buya mntana. Take it. Come. Khona siphakamiseni izandla la ubheka. Ubheka. Nayi indodela la ebusuku. Phakamela uyela. Mphakamisa manje. Nayi indodela la ebusuku la. Hayi! Phakamisa umlethe nayi leni. Yenini ebabe Nkosi basasekhona lapha. Ayigcina kutsala le nto Nkosi yami. Udangifa. Umntwana abantu wafana likhehla nalo. Uhlala phi umntwana wakho phela? Come out! Hey,
Siphakamiseni nomnimlethe la. Sikhiphena likhehla. Uhlala lapha hamba nabani? Yeni wafuyile lamakhehla lawo. Siphakamiseni izandla. Out! Out! Free. Akhuleka lo mntwana bani? Aprinzini emhlophe. Protected. Free. Phuma. Out! Beve bamdeliver ngamisele isikhathi sami sihambile. Ubiyele kulimene. Uyena. Awutsinwa kuloya. Phakamisa izandla. Asha. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Mnganami. Abona likhala lakho. Ikhala ngizilakho lemdala. Phela lo ngephandle na unemakhiya wena uyavuleka. Wena na unemakhiya lo ngephandle wena kanjani? Uyamvulela noma ngabe ifoni yakhe beyicishile. Mala lo ngephandle wena kanjani? Uyavulela. Angifuni kubathi kwe mic, I will tell you. Ouch! Kuthi lo lamana naye lo la esondweni la nyana. Wakini manini la mbitha. Wakini mbitha buye manini. Iphumeledo. Be free. 1 2 3 4. Ngani mmise lapha. Make Nkosi nama apostoli batambamba la isuswini lomntwana. Eme lapha. Kanti line biya kuphi? Le line yanza manje. Hayi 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 line yanza manje. Awuyangetheka futhi. Hamba njani business? Ayihambe. Imile. Usitokela mahala nje kumile. Ngoba phela ngoba kufuna wena phela. Mani lapha. Ayimiswa nguwe ngoba kuthanza wena. Ngoba kuthanza wena ukuthi mani lapha. Imiswa ngoba kuthanza wena. Imoto mntwana nami ayihambi ngagere number 1 kuphela. Uyangiva? Bayathi imoto. Imoto ayihambi ngagear number 1. Phela. Noma i-automatic iyachinja amagiya. Manje unufaka gear 1 uzurun ibusiness ngagear 1. Ngawudlala mntwana. Cela shayele mali engcwele izandla. Let me go. Bambanani ngezandla. Asiphakamiseni izandla kulapha. Asengiyahamba. Ngobonga ngani Nkosini ngena lutho mina ke ngena lutho. May your family be united. I destroy every demon of distraction upon your family. As you're holding each under these hands, any distraction in your family, any distraction in your family, uthi Gideon uNkulunkulu hamba uyobulala ma altar boBhaal nabo Ashera, makufe onke ma altar labambela abantwana bangalotshola bangashadi.
kunema altar siyawabhidlita ake sothi baba ngegama lika Jesu every altar le family I send fire. I send fire. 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 Ah. See now. Yeah, I prayed for my 6 and isikhathi sami sesishaye ake sewende nje isandla sakho uyasisi wami Dorcas come bese wende nje isandla sakho come and stand here in the name of Jesus come and stand here come and stand here stovala ngiyabona selishonile la go and stand there go and stand there Stofada selishonela. Go and stand there. Stofada selishonela. Pagamacha. God love you, ne? Go and stand there. Send money. Go and stand there. Ayuba. Ngobonga ngane ngo. Ngobonga ngani. Okay. Enkosini. Wena lutho constant. Ingena. Jesus. Constant. Ngobongangane ngo ngani engosini ngena lutho mina ke ngingena lutho. Alright, asincedeni laba babethela sitohamba. Mandla. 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 Ahlala phansi wena sifanye. Alright mphathi. Ma? Mara babethela ngihlale phansi man. You see, who's a prophet here? Mina ngawuguide as prophet atona. Anyone who think I'm a prophet can prophesy here. A 7 day. Anyone want to prophesy? Prophet akulula njengoba bamile so. Uqala ngalo yana bamile uthi Lord connect me with the spirit of this one. Lo moya wakho utawutshela wena inkinga yakhe yini. You can try. Phakamisani izandla zenu. Naba prophet babalela. Kanti uhlala uthi uphupha ini ke phupha nanyalo. La uthi uyaphupha ukuthi uphupha ini. Ake seshayile malo ngcwele lo prophet akho manje. Yeah. Boy. Come. Manle. Phamza tandla takho. Ayizohle kanje.
ashayele malo engcwele akhe. Mama, all right. Kancane. Ne? Kancane. Where is your house? Semanyeveni. Ne? Ikhona semanyeveni. Manyeveni. Le nawudlule engodini. Eh? Nawudlule engodini. Manyeveni. Eh? Manyeveni. Usuke engoteni. Kudlule engodini. Hayi semshayele tando uyahamba mntwana Manyeveni. Yes, Manyeveni. Okuphi 2014? Bengikhona. Kuphi? Bengisethewane North. Ne? Bengisethewane North. Bengihlala eThewane North. Kabana. Ekhalami. And then Manyeveni yalo Ngadakhela khona le bengisemelveni. sekuphelile. Phelile. Airtime phelile. Phelile madada. Tutu. Awu sorry mina ayokuhlala kunje. Ya ubokhwica usumabele lebhodi waphakamisa. Sithi indoda yakho kubeke nalo hamba. Indoda yana la ingakusoma usoma yona nje indoda ngiyakuthatha buya la. All right, beside the joke, ne? Number 1, unasikhula kuleti kwesicitho. Amen. Number 2, nemaphupho akawakhumbula. Amen. Number 3, I'm worried in your womb. Amen. Uyangizwisisa? Yeah. And then nangibiyele emuva sikuyiphi inyanga nyana? May last month, April. and then the last month March. lelenye February. ing number 2 who was born on February in your family. Ndwanami Zwelethu. Eh? Ndwanami. Mntwana akho Zwelethu born on February. And when I go in the spiritual realm, what God is showing me in your life. Sometimes when you stand like this, ungathi ningenelwe kulila, yabona kulila. Kunjalo. Uthi koti ngala sekushoniwe. Koti sekushoniwe ngala. Kunjalo. Spirit of death in your family. Kunjalo. Uyangizwisisa ma? Semanyeveni. Ngiyete lapha eholeni eManyeveni. Babethela utalibhuka lelo la. Siyete eManyeveni. Amen. Ajabule. Kuleli wale linyiwani lapha na undlule yaduma. Amen. Ya siyobe silapho. Uyangizwisisa ma? Amen. So God love you. We want to deliver you. Asiphakamiseni izandla. Go! Go! Free. Wona asho buke ulambile mntwana. Kuthi incwancwa la nibophe incwancwa. Buya mamkenisi stand here. Put the mic here. Koko Kininza. Amen, baba. Koko Kininza. Amen. Koko Kininza. Ngikutalwa ngakathela. Wakathela. Nemfundisi babuthela. Ngicela ungakhulumi tukwe mic ne. Ngicela inyota kutende so utibhinca. Ngicela silule tandla. Uyathanyela libala? Eh? Ngiyathanyela. Yile kwati sena uthanyela libala. Kunenjele ngihlangana nako nasendlini lencane ngisengakhanza kubhociwe emothi. Bhoqwe muthi. Solo bakulwisa. Nawu bayalwa phela nabo. Unemali inkosi yami. Angibathi babona lokukhuthala lengeke. Lo ngeke. Okay. Deliver. Come out. Come out. Alright mntanami. Ngikunakhuluma abatawuhleka ukuthi abeve. Kambe khona indoda lo ongayithola ngekuthandaza. Kuthi uthandazile. Angiyayibuzela phela libandla lingilekelele bakithi. Thola ngimthandaza. Asengive emnikade. Uyifuna ngimthandaza?
Senginale ngikubalekela ngifuna ukuya straight. Bala kayi2 phambili. Stop there. And the people abafana nawe baningi manje ufuna ngibancede. Uyafunza mntana? Na? Angisafunzi. Ucedzile? Ma? Ngiyobuyela. Yes. Ngiyobuyela next year. Angikuva mina. Ngiyobuyela next year. Ubuyela kabani? 11. 11 mntanami. Kube nebihica hica. Hey, engikhathela ngivala. Oh. Shit. Ngobeka. Laphi? Laphi? Okay. Awulephi mbana. Angifuna uhamba la iphepha bathi ngiside ngathi I want to protect your dignity. Uyangichaza uyabuyela wena. Babethela. Ngicela ubone babethela on Tuesday ne. Uyangizwisa? Kunelwathi longanalo wena. Lo litakwenda noma uyabuyela kuphinze kwalo. Ngoba kude umlokunceza ngelwati. Bonusula lwati nje bakuncede. Uchubeke. Si utakunceda babethela ne. Yeah. Mani lama. Siphakamisene izandla. Ilanga selishonile. Sesikhathini. Akwana asho lambile la. Abo asha la. Lokhu uyamunyisa mfana wami libele ludle amandla. Abo asha leshe kana uyamunyisa ngikulo. Mandla yahamba. You see here. Siswami. Hamba kumake Nkosi akubeke isandla uyophatha kakhulu efa. Hamba uyophatha le nangi make Nkosi. Hamba uyophatha. Nethi shuma usafaka siswami. Eish. Kanibofaka siswami manje angathi sobanjwe yini. Hamba nabantu mntwana. Ma? Hamba ngedwa. Ngophe ekhaya. Semafambisi. Eh? Semafambisi. Hlawu. Eh? Hlawu. Utena bani? Ngitangela. Ukala bane manhla kamoya. Sometimes my physical appearance describe who I am. Babu labazana. Sekhaya mama. Na? Mama sekhaya. Bani? Mama sekhaya. Babe? Mama. Awumati babe. Usuke emafambisa mntwanami. Wagibela wathi akunayo prayer. Cha, ngihlala khona la eSogwaba. Nyalo usuka kamsogwawo noma usuka emafambisa. Ngihlala ngisuka eSogwaba. Kamsogwawo kabani? Oh, namelusi. How old are you? 21. Badala Nkosi yami. Ngakuphi kamsogwawo? Ngishishile esikolweni. Bathatha advantage bomzi yakho. Ngoba akanabani, akanani lezi utawuceba kubani. Nanyalo bombhula ukuthi ubeya kuphi. Le boyfriend yakho uJesu tangina pray. Eh? Kamsogwaba ngambona njani ngalesine Nkosi yami? Eish. Sihlale phansi sincedele nomntwana. What I see makela mula is so painful. Alright, ngisuke emafambisa ngiyaka Msogwaba ngitendi isimo. As long nangithole lokuyethunjini. Nangaba sustain ngabuyele emafambisa. Babelibisi, where can we build a church that is going to have a property to help a child like this? Lo masantawe luphi? Kambe ango11. Kuneligwalagwala FM liyeda manje sisinonhlanhla buya mntwanami. Kunelist la ilungisile bayi30.
give and take wasekhwalakhwala ne-foundation batonikela la isontike nema-sun towel usheshe uphumule mvanami ubuye yonke le list bantwana ngo-11 o'clock nibuye kumem ligwalagwala FM liyeda la angathi babethela nemfundisi ngeke bathole namunye nkosi yami sicompromise nje ukuthi bayashuta nje na-30 minutes ngeke bawucethe bahambisa lama-sun towel bathatha tithombe and then ngathi they move to Nkomazi please utawulungisa iboyilethi yami naye lethe iboyilethi yami wakabani sibonga mntwana angade khaba nginika thuti bonga angade khaba nginika thuti bonga ngicela nilalele libandla netibonga utatu wakabani bakunika thuwe tibonga thithini ngikhatshwa la shabawo awati kuleto yithu ukuthi ngisiphi ufunza bani esikolweni yekelile wayekela wayekela kabani grade 10 grade 10 Koko Mashaba life is too tough but I'm worried lo mfana siyoncedwa ngibani akaphuma la kulesimo buya mama God love you mntwana mesa ifoni nayo sathola ama details akho uyamada mntwana angimad but the fact ukuthi ubuye kamsokwa nathi sibuye binary we can go with her nithathe lama details apho Gogo Mashaba ngalesine nasikhonda lokungenani mina nginawe ni referral lokuthi simtransfer somewhere nayibona i-referral la sathi khona abantu ma social worker psychologist everything imiscarriage yathi mfanami ngibani walahlekela siso hey gajeni ngoye wena wayimeyalezi lupheke yasesiwadini sowukhulile ngoyindo lona intombatana ngeke afane nemfana hey tough okay ngiyacela abantu abami ne sitaw assista la sathi khona abantu make lamona to noma singakhonzi naye ukukholwa uncede umlokhonzwa naye kuphela so we help where nasibona khona kune need so uNkulunkulu le boyfriend yakhe yasebenza sebenza ko ushisela insimbi hayi babe sukuma babethele usinanga 21 thele ohlanganisa impesheni ngiyabhalansa imath yabona manje angingathela uyashisela manje bo leminyaka yathela mitse nyaka yathela ingaka yabona asiphakamiseni izandla Father in the name of Jesus protect this child free do it come out what are you doing there come out leave the shot hey wait up yalomdala man keep on talking about shot keep up Seluzakafuna yini asenimenge tinyawo niphakamisa izandla asinawuthi akafuna asesimengethiya ake sithi fire we are shot out
Phakamisa izandla. Siyabingelela gogo inyoka ehlaza ngabona bulawe uhlala amathulu kapi hlala esikhumane Sitawubonana mntanami Bathi ngicela ukukhulumisa na sesivala manje ne Sitakhuluma Buya mntanami Ne Hlala phansi Ngicela siphakame sivala inkonzo hawu ngeke bakithi Seyishayile Sokwaba Nkomanzi Matsulu Baba Thoni Mjejana le malelane ngiyababona abakhona la kuleli plaza kambeni sini Riverside nalabaqala kufika la kulena ndawo besina cancela la so hambile manje everyone bakithi enengenze ngamabomu ngathi no asengakhiphi imoti announce asenje ngibona imandla eFacebook neTikTok angakhiphi neposter ngayinamathisela ngathi no ahakhe but ayisiki ukuthi social media inemandla so sitawuba ne biggest night prayer in Mpumalanga itabi sengomazi tabi include a lot of politicians